Mangpili phai nuk phaikha, belai kheno khairokma singsa tai uanama singsa. Mo hai rokno hapang sorkar phai thango eba lai thango phaio, kwtal hapang khao wnglai tongo. Phiyaba election phuru hwnkha khe phaiwi no nai phaio, chwngno vote ridi, chwngno rikha hwnkhe nono nok rinai, huk rinai hinwi kwbangma jora riwi no kok riwi thanglango. Phiyaba MDC ba MLA Norok Haping TV choyawi hambai. Haping TV nai tongnai jotto khapangni takhuk tei bukhuk chwngno belai kheno uanama singsa eba khairokma singsa koktwma kasai phaikha Haping TV channel o. Tamo hwnkhe Tulasikor RD block bai khopjak je Rajnagar ADC village o kaisa nukhung belai kheno nukhung choliya, bwrwi randijak tongjakmani nok. Phiyaba oroni jara tong tongnai, jara MLA rok, jara je oroni ja tongnai je hapang khanai, borok kwbangma jora romwino borok hapang rok khai thango. Hapang khamani yagulo bo phiyaba o je bukhukjwkni nok nukhung kunu naikoljakya tai eba bono chubaya. Tamungwi chubaya abo chwng tabuk hapangno swngtai. Tamo hwnkhe mo hai jora kwbangma romwino Tiprasa rokni jwngjal phiyaba achai achai tongo. Phiyaba je somoyo election wngwi phaio, o election ni jorao hwnkhe hapang kwtal khanani bagwi kok riwi kwlango. Chwngno vote ridi, chwngno vote rikha hinkhe norokno chwng nok rinai, lama rinai, twi rinai hinwi kwbangma jora romwino kok ri kwlango. Phiyaba hapang khai phaimani yagulo phano borokni je kwpal birima nok a bahairok yakakjakya. Tamo hwnkhe Tiprasa rokni jwngjal mo hai khe mangda tongsinani. Abo tabuk lukurokno swngtai eba hapangno swngtai. Kwbangmano thoki kwlangjago. Nok rinani, twi rinani, abo hairok kwbangma koktwmao sai kwlangjago. Phiyaba election gana rogo Mokolni muktwi yorya de, mo hai nok rok nugwi. Mo hai nok rogo sabo tong, mo hai nok rogo kebo borok mwnwi tongya. Mo wngkha wak nok, musuk goi nok, pun nok, abo se phano se hamya. Nai tongni norok Haping TV soyawi. Nini mung tamo wngkha? Subidra Debbarma. Para hwnkhe? Para Manikchuk para. Oh. Nini je nukhung hamya, nukhung mani nok choliya, nukhung choliya, nukhung mani. Nwng nini bwsai to tong? Kwrwi, thwima balok kha bwle. Bahai rok chai tongjak na? Ration mairung mano, bata kisa mano, abono chai tongjak ta. Card nini tamo? BPL. BPL. Bwswk khe man mairung? 30 kg khe mano, chwrairokni bumung tanjaya khu. Oh, nwng saichung tongmani bwswk balok kha? Saichung tongma balok kha bwle, ani bwsa se kusu chikon te tongmani bwsai bokolang khip kwlang kha. Oh. Tabuk ai to ang saichung botomano tong ta. Ani bwsarok bo joto se kai hwbai kha bwrwi ba bwrwi maktham. Chwla tongma masa tongma kwrwi swk se. Oh. Tahani bono. Hwnkhe nini nok rok rina rok hinwi, je sorkar tong tongnai rok borok sa sakha no na nok rok rina hinwi? Wngko sui talang kha, ano photo bui bo talang kha, ang iko Bwswk balok kha? Balok kha, PFT tong phuru. Bwswk bosor wngkha na? Iko ek bosor wngkha ta. Ek bosor. Tabuk phano phaiya? Ehe. Nwng ponchayat rogo thangna naikha? Naikhe. Tamni sa? Secretary swngnaimani. Secretary bo borok tak phat borok nok manani hinwi se sai tongo. Buino khe kagoj joma rok bo ridi hinwi rio. Bo ponchayat na bo? Iko, wngko Rajnagar ni ponchayat. Oh, hwnkhe nono je vote phuru rogo, election phuru rogo hwnkhe chwngno vote ridi nok rinani abo hai rok salango na? Sao, sapano biko samai ri, sakai pok si thango ri riya bwle. Oh. Ang kiching miching no nobar watwi phekai bui nogo mang kharwi thuo. Chana bo kwrwi, thuna bo nok kwrwi, bwswk bipot bani, bipot mangse. Hwnkhe nwng tabuk tei abo hai je sorkar rokno hapang khai tongnai rokno nwng tabuk tamo koinani muchung? Ang khai koina muchungo, ang nok khungsa mankhai ani aswkno santi. Tongna jaga kwrwi, thuna jaga kwrwi. Nini bwsai thwima bwswk bolok khe ki? 20 bosor, 30 bosor rok kakhna ble. Oh, nwng agi rogo nok rok sorkar ma mankha mon Maya. Maya na? Oh. Ano norok je nwng abo hai je kaijagwi je nwng tongmani aphano hoite nwng bwswk rok balok khna? Ang ba balok kha ble, bwswk son ang pok thangkha. Emne kaijakma rok. 40 rok kakhna? 40, 45 rok wngkha na. Nini boyos bwswk wngkha? 45 rok wngkha na. Oh, hingke tabuk phano norok sorkar thani kunu mungsa phano maya kho nok rok? Kutam pha maya. Oh. Emne rina rok le kok rilango na? Chok no riya? Manano hinkai sao maya. Ate ma hin sai kalang ta. Buri naphuru phaidi phaidi manani. Nokno hai rinani, ira rinani, nok rinani, twi kaham khanani, lepting tang rinani, ma kutam to tabuk pata kwrwi ta. Oh. Do hambai. Kwrwi. Ang bui nok mangsi kharwi thwi tongo. Chana bo mai kwrwi hinkai, tongna bo nok kwrwi hinkai ang tai. Bwrwi khai si tongsina bwsa maktham tongma kaihoka hinkai. Kebsi kwrwi kha ani. Kebno ba asaliya. Budi na phuru khe phaidi, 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 phaidi hinwi budi nani. O line kolok kolok bwchaui mario. Ati khaimangno mari ta. Thokai kwlango. O IPFT phuru bo nok swi kwlangma se nok buya, kotam buya. Mungsa pa maya ang je sorkar phaimani. Agi lai thangjak, kwbangma lai thangjak jora rogo 25 bosor chai thangnai sorkar rok bongni phuru rok le kunu man? Maya. 25 bosor phuru bo maya bwla. Aphuru ba tini kok simi ri kwlango. Aphuru bo iko nok rok khutubui rok twlangmo kakhlaio hinwi. Tabuk pata kwrwi ta. Ang bo budi tong le bo baksa no. Ano khe tang ati khai bai ba.